Santorales, Santorales, Santorales. ¡Básquetbol! Jueves 8 de julio, Santos Reales de San Luis contra Fuerza Regia de Monterrey. Auditorio Miguel Barragán, 8:30 de la noche. Gran inauguración de la temporada 2004. Venta de boletos en las oficinas del equipo. Venustiano Carranza 710. Teléfono 814-4181. Ven y apoya a tu equipo. Para prender la fiesta yo escucho Factor 96.1 y mis cuates también. Yo escucho 96.1 Factor 96.1. 10º Foro de Mercadotecnia Internacional, Umbral. Conferencias, ponentes nacionales e internacionales, talleres y todo lo relacionado con el mundo del marketing, la publicidad y los negocios. Además, en conferencia magistral, el ingeniero Pedro Ferriz de Con. 28, 29 y 30 de octubre en la Universidad Politécnica. Búscanos en Facebook como Foro de Mercadotecnia Internacional o al 4441-710649. Umbral, innovando el presente, proyectando el futuro. GM Motriz invita. Esta mañana lo hice por 35 pesos y fue delicioso. Tú también desayuna en Carl's Jr. desde 35 pesos. Pan francés, sándwiches, burritos, jugo, café, papa, hash brown, ven y elige el tuyo. Carl's Jr. Más que un pedazo de carne. Válido en Carretera 57. Quiero decirles que en noviembre Ducopy tiene 3x2 en engargolados. Hazle caso a Obama y aprovecha en Ducopy durante noviembre 3x2 en engargolados. Recuerda que en Ducopy te damos una buena impresión. Visita nuestras 5 direcciones. Colegio Hispano Mexicano. Evangelizar con María a la luz de la Eucaristía. En Ducopy abren de 10 a 6, sábado y domingo. ¡Sábado y domingo! En Ducopy Matriz todos nuestros servicios digitales también están abiertos sábados y domingos de 10 a 6 de la tarde. Carranza 1015, 817-4555. ¡Solo en Ducopy! ¡Ya encontré mi casa! ¡Un refrigerador! ¡Ya encontré la compu! ¡Y el televisor! Tengo un carro nuevo, es mucho mejor. Todo lo encontré en Clasificados Contacto, donde compro y vendo lo que quiero. Clasificados Contacto. Los viernes compro en puestos de revistas y en Oxxo. Mi Clasificados Contacto. Si tú quieres conseguir lo mejor para vivir, Este periódico debes adquirir. Clasificados Contacto. Clasificadoscontacto.com.